pe aw khawm dingah hitawkah Home Cell nu le pa in caan in rak pe ih ka lungawi tuk ti kha hmaisa ah run sim ka duh. Tuizan caan ah Pathian thu thawi thazaang kan run pek awk dingmi ah khawngsin ka tar ih, cuih khawngsin ka tarmi cu, thulu ka tarmi cu, Jesuh in nem tein in ko, Jesuh in nem tein in ko timi thawn tuizan caan ah thazaang pe awk dingin, thazaang la tlang dingin ka run sawm awk duhmi a si. Cucu hmasa bik ah Pathian ṭongkam cang hnih te lawng kha ka run siar phot ding ih, khai hnu ihsi khan, kan run siar khawm vingvo sal leh ding. Tuizan caan hi kan ṭhum awknak ding Baibal bik hi Thufim cabu ah hin run ṭhum awk ka duh ih, cumi ah khan hmaisa bik ah Baibal ka run siar ding ih, Baibal ka run siar duhmi cu Thufim bung 8 cang 1nak te kha hmaisa bik ah cang 1nak le cang 1, cang 2, cang 3 tiang kha ka run siar hmaisa bik ding. Ngai hnik uh, fimnak in a lo ko ih theihthiamnak cu a au rero a si. Lamzin kiang tlangzim parah le zin ṭek ah a ding ih khuapi luhnak kotka kiangin a au ih, kutka kiangin a au ih ti kha tuizan caan ah cumi thawn Pathian ṭongkam thazaang run pek awk ding le thazaang run la tlang dingah ka run siar hmaisa duh. Cuihsin Baibal pakhat ka run siar bet ding ih, Thufim bung 1 cang 20nak, cang 20 le 21 le 22 kha ka run siar hmaisa ta ding. Ngai hnik uh, lamzinpi le thil zuarnak hmun ihsin fimnak au aw cu, khuapi kotka le mi tonkhawmnak hmun ihsin napi in a au. Mi aa pawl, ziangtik tiang so nan at hrih ding? Ziangtik tiang so fimnak hmuhsuam hi nuam nan ti ding ih fimnak hi nan huat hrih ding? Cang 23nak ka run siar bet ding. Nun ka lo sim lai ah ṭha tein ngai uh, ruahnak ṭha ka lo pe ding ih ka fimnak ka lo seu ve ding a si. 24nak, ka hnenah ra dingin ka lo ko nain nan ra duh lo, ka kut ka lo zap ih nan ngaisang lo. Kha kha, tuizan caan ih Pathian ṭongkam kan siarmi sisehla, Pathian in kan zatein a thar in thluasuahnak in peksak seh. Tuizan caan ah Pathian ṭongkam kan run siar zomi kha kan hmuh zo vekin Jesuh in nem tein in ko a si timi thaw khan tuizan caan ah run sim aw ding kan si ih, Thufim thu thawn kan run rawi ding, kan run sim tlang ding ih, cucu cu kan run simnak hmaisa bik ah kan thu simmi in bawmtu le cuih thangṭhatnak hla kan run ngai ding ih, cumi thaw khan thazaang kan rak la khawm ding ih ti, thazaang ṭha tein kan rak la ding ih, Jesuh in kawhnak san kannih hi ziang ruangah so in kawh, ziang dingin so in kawh timi te thaw khan thazaang rak tlang dingah ti, hla pakhat Brian pa in kan rak dil khawm aw ih, zah in rak bawm ih, Brian pa in hla kha fingkhat te, cumi ka duh zetmi te kha i run phuansak ding, hla kan ngai khawm ding ih, cumi thaw khan Pathian kan bia khawm sal ding a si ti kha hmaisa ah ka run rel duh ih, tu cu Brian pa kan run sawm ding ih, zaangfah tein a remcaan a si le hla kha in rak phuansak dingah zaangfah ka run dil duh. A aw kan thei thei lo aw bang. Ok. Nan rak thei thei maw? Ok, ziang ti ṭha a cem net lam kan thei. Ok, ziang ti ṭha. Thil a remcang lo, set lam thil a si ti. Kha ka lungawi. Bayan pai par khalah. Cumi thu te thaw khan kan rak ngai zo vekin khai hla kha tulai ka ngai, ka ngai rero i ka thinlung ah hin in ciah nasa i cu tuizan caan ah kha Humsel nu le pa hnenah run share ka duhmi si i cucu tuizan caan ah kan hlawm khawm awk dingmi caan tawite ah Jesuh in nemte in in ko ti kha si i tuizan caan ah Pathian i in kawh dan, Pathian i in kawh dan hi Ca Thianghlim kan siar zo vekin ngai hnik uh, fimnak cu, fimnak in a lo ko i theihthiamnak cu a au rero a si, tiah in ti. Cucu fimnak in a lo ko in ti tikah fimnak timi cu zoso a si timi kha tuizan caan ah run sawm awk le run rel ka duhmi si i, cuih fimnak in nemte i in kotu kha Thufim bung 8 cang 11 ah cun hitin kan Baibal ah in ngansak, "Keimah cu fimnak ka si i lungvar hnakin ka ṭha sawn, na duhmi hnakin ka ṭha sawn, na duhmi ziang dang thaw khalin na ṭhim thei lo ding," a ti. Fimnak timi cu, fimnak kan timi cu kan Pathian lawnglawng kha a si ti kha tuizan caan ah run sawm awk ka duh. Fimnak a dodaltu, fimnak zianghman i a siar lotu pawl cu an hloral ti kha Thufim bung 21 cang 16 ah cun hitin in ngansak bet. Fimnak lamzin ihsin a pialtu pawl cu thihnak in a bawh a ti. Fimnak lamzin ihsin a pialtu pawl cu thih bawhtu an si tinak si. Tuizan caan ah fimnak cu bung 8 cang 11 ah kan siar zo vekin fimnak cu Pathian a si. Keimah cu fimnak ka si a ti i, cuih fimnak cu zianghman i a siar lo i a ngaihsak lotu pawl cu thihnak a thlenter a si ti kha tuizan caan ah hitawk ah fiang tein kan hmu. Cucu minung kha thi ding kha in siang lo tikah kan Pathian hin in ko. Ngai hnik uh, lamzinpi le thil zuarnak hmun ihsin fimnak au aw cu a ti. Cucu kan Pathian ih kawhnak aw si. Tuisun ni khalah kan Pathian hin a mi kawh dan in ko rero a fale pawl ziang ruangah ti le rundam kan si theinak dingah. Cuih fimnak cu kan Pathian a si ih kan Pathian in nang le kei kha nem tein in ko rero a si ti hi tuizan caan ah thazaang run pek awk ka duh. Pathian ih kawhnak kan zoh a si le Pathian ih in kawhnak, in kawh dan hi a hman dan a bang aw lo men thei ti. Pathian ih in kawh dan hi a ṭikṭik hi kan theih tengteng hi a ṭul a poimawh ngaingai. Midam lo pa kan hmuh a si le, Matthai Luk lam kan von hmuhmi midam lo pa ih nunnak kan hmuh a si le, David fapa in zaangfah aw tiah Jesuh kha a kawh tikah Jesuh in kha ra aw a ti lo. Kan Bible kan zoh a si le, a hmanmi cu ziang a si kan ti si le, hei ko uh a ti. A dungthluntu pawl maw, mi pakhatkhat maw, mi dangdang maw a hmang ih hei ko uh a ti. Tuizan caan ah Pathian ih in kawh dan hi amah Pathian rori in ra law tiin a aw tla kan thei lo men thei ti. Asinain kan Pathian ih in kawh dan hi phun tampi in a um thei. Kanmah le personal cio ah kan Pathian ih in kawh dan, in biak dan, in zirh duh dan a um thei a si ti kha tuizan caan ah run hlawm khawm awk le run sim ka duh. Cuihsin hi leilung tlun thil le ri hmuahhmuah hi a sunglawi lo si lo, a sunglawi nain hitin Thufim bung 4 cang 7 ah hitin in sim, "Fimnak neih cu na tuah theimi thil thupi bik a si," a ti. Tuizan caan ah fimnak kan ti tikah leilung tlun ih hi fimnak hi a sim lo. Kan ciar zo kha bung 8 cang 11 ah keimah cu fimnak ka si a ti. Cucu si ruangah kan neih theimi, kan neih theimi le kan tuah theimi thil thupi bik cu fimnak neih hi a si a ti. Hi leilung tlun ah ziangso thil thupi bik sut a sela Khristian tampi cun kan thei ko ding ti. Hi leilung tlun ah sum le pai a si lo, sui le ngun a si lo, inn le lo ṭha a si lo, ti hi kan thei tuk ding. Kan thupi bikmi cu kan Pathian a si. Thil dang hmuahhmuah hnakin neih man hla cu kan Pathian a si ti hi cucu Khristian tampi ih kan fiangmi a si ko. Tuizan caan ah cumi cu nitin kan nunnak ah kan neih ding ih a thupi bik kan neih theimi, man lo ih kan co theimi, cumi pawl hmuahhmuah hi thil thupi bik hmuahhmuah lakah cucu fimnak neih kha a si. Cuih fimnak cu kan Pathian neih kha a si. Curuangah Pathian neitu kan si ding kha a hmasa bik ah thil poi hmuahhmuah lak ih thil poi bik a si ti kha tuizan caan ah run sim bet ka duh. Cuihsin Thufim bung 7 cang 11 ah cun hitin in sim lala ih, thilrit, thilri neih hnakin fimnak neih a ṭha sawn in ti. Cucu khuitawk ah so thilri neih le thilri neih a ṭha sawn, thilri neih hnakin fimnak neih a ṭha sawn kan zoh a si le, Matthai bung 16 cang 26, Mark bung 8 cang 39, Luk bung 9 cang 25 ah khan kan hmu thei. Cucu thil le ri men lawng hman si loin hitin Jesuh in a ti, "Hi leilung tlun ih a sung ummi pawl hmuahhmuah hi co ṭheh hman sehla a nunnak a sung, a nunnak kumkhua nunnak a co lo a si ahcun a hrangah zianghman lo a si," a ti. Tuizan caan ah thilri tam zetzet hi leilung tlun a sung ummi hmuahhmuah kan neih ṭheh hnakin fimnak kan neih kha a poimawh bik miangmau a si ti kha tuizan caan ah run rel ka duh. Cuih fimnak cu kan rel zo vekin Pathian a si. Keimah cu fimnak ka si a ti. Curuangah hi leilung tlun sui le ngun thaw khalin in tahṭhim thei lo ding a ti. Hitawk Curuangah nitin kan nunnak ah leilung tlun thil le ri ziangkim thaw hin Pathian hi kan tahṭhim thei lo ding. Ziang ruangah tile amah in a fimnak in a sersiam a ti. Cucu Thufim bung 3 cang 19 cang 20 ah Bawipa in leilungpi cu a fimnak thaw in a sersiam ih a theihthiamnak thawn in van cu a hngetter a ti. Fimnak in tiva a luanter ih leilung in ruah sur dingah mero a umter a ti. Kan Pathian in hi leilung tlun ih a sung ummi thil le ri hmuahhmuah hi a fimnak in a sersiam a si ti kha kan Baibal in a sim. Cucu Pathian in minung a rak sersiam tikah kan zoh a si le Baibal dang tete ah kuat 1 John bung 1 bung 2 lam kan zoh, Hebru lam kan zoh a si le Jesuh Khrih sung ihsi sersiam kan si. Pathian ih fimnak, Pathian ih fimnak in hi leilung tlun ih a sung ummi thilri hmuahhmuah amah tel lo ih sersiam um lo, amah thaw ih sersiam a sinak kha hitawkah Paul in hitin Korin cakuat ah khan in simmi te kha Baibal ka ron siar ta ding. Korin kuat 1 bung 2 cang 7, cang 8 kha ka ron siar hmaisa ding. Kei ih ka phuanmi fimnak cu Pathian thuthup fimnak, milai zohman ih theih lomi, leilung sem hlan ihsin Pathian in kanmah sunlawihnak dingah a rak tumtah ciami fimnak a si. Hi leilung uktu pawl zohman in cuih fimnak cu an thei lo, an rak thei sisehla, sunlawihmi Bawipa cu thinglamtah parah an rak that lo ding a ti. Cuih fimnak cu an thei lo, rak thei ta hai sehla, sunlawihnak Bawipa cu thinglamtah parah an that lo ding a si a ti. Curuangah Paul in hi fimnak thu a rak sim tikah cuih fimnak cu zo a si kan ti a si le Jesuh Khrih kha a si. Tuizan caan ah Jesuh neitu hi mifim kan si ih Jesuh nei lotu hi cu leilung tlun Pathian ih tahnak ahcun mi aa bik an si. Cucu kan Baibal in in sim. Hi leilung tlun a sung ummi thilri hmuahhmuah hnakin, ziang hmuahhmuah hnakin Pathian neih kha a sunglawi ih fimnak neih kha a sunglawi a si ti kha hitawkah in sim ih, cucu ziangtin so Pathian fimnak cu Jesuh Khrih a si thei ti kha kan Baibal in kuat 1 Korin bung 1 cang 24 kha ka ron siar sal ding. Pathian in a kawh ciami pawl hrangah cun Judah mi siseh, Gentile mi khal sisehla, cutiin kan phuanmi cu Khrih a si ih Khrih cu Pathian cahnak le fimnak a si a ti. Khrih cu Pathian ih cahnak le Pathian ih fimnak a si a ti. Tuizan caan ah nang le kei ka sim zo kha. Ziangtin so mifim kan si thei ding? Pathian ih mifim in ti thei ding ahcun amah Jesuh Khrih kan neih ta ṭul. Jesuh Khrih neitu hi leilung tlun ah, leilung thlir dan ahcun, khuavel mi pawl ih thlir dan ahcun at hlawh tla kan bang ding a caan ah. Paul tla kha kan zoh a si le Pathian thutak Thlarau Thianghlim in a thuam ih Pathian thu, Jesuh Khrih thu cu a sim tikah bawi pawl le mihrek pawl in ziang an ti? Paul, na zir sang tuk ih na aa zo si hi an ti. Pathian thu hi leilung tlun khuavel mi pawl ih hmuh dan ahcun Pathian thu ih um le Pathian thu ih caan hmangtu hi khuavel mi pawl ih at hna cu a si. Cucu kan Baibal in a ron sim cia. Kuat 1 Korin lam ahcun hi thinglamtah hi a rundam lai rero mi kannih pawl hrangah cun, a zumtu hrangah cun Pathian ih huham cahnak a si a ti. Asinain zianghman ih a siar lotu pawl hrangah cun sivai rimsia vek men a si. zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Asinain a zumtu pawl hrangah cun kumkhua nunnak, Pathian ih huham, Pathian ih thil ti theinak le Pathian ih fimnak a si ti kha tuizan caan ah thazaang ron pek aw le ron sawm aw ka duh. Tuizan caan ah chairman ṭuantu in kuat 1 Korin bung 10 sung ta, ni netalam ah cun keimah thangṭhat hi an bang ding. Mi tam takin an tlansan ding a timi hi a rak kim rero Bible ṭongkam hi. Tuisun ni ah nangmah le keimah khal kan si men thei. Asinain khatawkah a ron simmi cu mi hrekkhat in kan pumkhawm awknak kha an tlansan hman sehla, nannih cu pakhat le pakhat thazaang pe uh in ti. Tuizan caan ah kan home cell tla a hleice in thil dang hnakin thazaang pek awk, hlawm khawm awk a si. Mi tam tak cun Pathian hnakin leilung tlun thil le ri kha an buaipi ko ding. Cucu ziangah ti le an buaipi hrimhrim a ṭul. Ziangah ti le an buaipimi kha an biakmi a si a ti cu Bible in. Bible in an buaipimi pawl kha an biakmi a si a ti. Curuangah kannih kha nitin kan nunnak ah ziangmi kan buaipi. Kan buaipimi kha kan biakmi a si. Kan duh bikmi kha nan Pathian a si in ti. Curuangah kan buaipimi hi Pathian thu a si maw? Hi leilung tlun sung ih ummi a hmun lomi thil a si maw ti hi tuizan caan ah thazaang ron pek awk ka duh. Cucu cumi pawl buaipi dingah in siang lo a si. Kan Pathian in in ko a si. Ngai hnik uh, fimnak in a lo ko ih theihthiamnak cu a au rero in ti. Kan Bawipa hi a ra sal ding, a rat sal hlan te ah hin in ko rero a si. In kawhnak ah thil tampi a hmang thei. Peter kawhnak ah ar cang si lo maw? Peter kawhnak ah ar a hmang. Balaam kawhnak ah lak a hmang ti. Elijah cawmtu ah a hmanmi ti tlang ah maw? Thil in kan Pathian hin a mi le a fa pawl in kawh duhnak le a aw kan thei ih cutin a sunlawihnak kan hmuh theinak dingah hmanrua tampi a nei. Tuisun ni khalah nang le kei Pathian in kawhnak, Bawipa in in kawhnak, "Ra aw ka fa, ka lo ko so ko, ka hnenah ra aw," in timi hi Pathian ih ṭiṭik, Pathian ih hmanmi hi kan theihthiam a ṭul ngaingai a si ti hi tuizan caan ah ron sawm aw ka duh. Zum lotu cun an theihthiam lo ding. Asinain zumtu cun cumi pawl hi Pathian ih hmanmi a si. Satan pa in cuih ṭiṭik cu a hmang a si timi tla hi thlarau lam ihsin kan zoh a si le theihthiam ding kan si ti hi tuizan caan ah ron sawm awk bet ka duh. Cuihsin pakhatte ka ron bet hrih ding. Jesuh Khrih in mopuai thuhla a ron simmi kan hmuh a si le Luk lam, Matthai lam ah mi tam zet cu rawl ei puai a rak tuahsak ngai, mopuai puai a rak tuahmi ah. Cutikah cun a va sawm nain an ra lo, a sawmmi pawl. Mi hrek in, "Kei cu ka man lo," a ti, thil dangdang a buaipi. Cuihsin midang pakhat in, "Kei cu tunaite ah nupi ka nei, ka ra man lo ding," a ti. Midang in, "Kei cu tunaite ah ṭilva tla ka lei ih ka ṭilva ka va veh ṭul," an ti. Cucu Bawipa in hitin a rak sim cia. Noah san lai ah siseh ti, Sodom le Gomorrah a rak ur ding thu khalah Pathian ih kawhnak aw kha capo ah si an ngai. Tuizan caan ah fimnak aw cu in ko rero a si. Lamzin tluan le tlang ihsin a au ih, "Ka fale pawl ra uh si, ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Keimah lawng sokhaw lei le van ah colhdamnak a um, colhdamnak ka lo pe ding," tiin kan Pathian hin in ko rero a si. Tuizan caan ah na umnak hmun kha Pathian ih kawhnak aw na thei maw ti? Pathian ih kawhnak aw na thei zo maw? Pathian thawn nan be aw zo maw? Kan be aw zo maw? Pathian ih kawhnak aw hi kan thei taktak maw? Pathian hin a mi le a fa hi thih ding in siang lo. Curuangah lamzin tluan ah siseh, zalam tluan ah Fimnak au aw cu, fimnak cu a au a si, in ko a si ti hi tuizan caan ah na tein run rel ka duh. Cui fimnak a timi cu Pathian a si kan ti zo kha. Cui Pathian in in ko a si. Tuizan caan ah kan humsel nu le pa khal Pathian in in ko a si. Kan zaten Pathian i kawhnak sungah kan um maw? Pathian i in kawhnak ah ziangmi a hmang ti kha ka rel zo kha. Pathian i in kawhnak ah ziangmi a hmang, Pathian i kawhnak aw a si maw timi hi kan theihthiam ngaingai a ṭul ti hi tuizan caan ah run rel ka duh. Cucu Pathian i kawhnak aw kan ngaisang lo a si le, amah Pathian kan dodal a si le, kan hlo ṭheh ding tinak si. Ziangahtile hi leilung tlun hi kumkhua hmun ding pakhat hmanh a um lo. Pathian thu lawng hi kumkhua hmun ding a si. Curuangah in kotu Pathian lawng hi kumkhua hmun ding a si ruangah nang le kei kha in kotu Pathian hnenah Pathian i aw nemte in kawhnak aw, cui aw kha na thei zo maw? Tlangsang khalin in ko a si. A caan ah horkuam lakin, a caan ah harnak in, a caan ah lungawinak in, a caan ah mangbang mitthli tlaknak in kan Pathian i in kawhnak aw hi tuizan caan ah rak ngai cio uh si. Bawipa in in ko a si. A hnenah cucu kumkhua nunnak, kumkhua taktak, kumkhua nunnak taktak coter in duh ruangah a fale pawl in ko a si. Rilrawn in siang lo, tihal raiṭam in siang lo. Curuangah ka fale pawl ka hnenah tlei le puar in nan um theinak dingah tiah kan Pathian in nemten in ko a si. Curuangah tuizan caan ah nang le kei hitawk humsel nu le pa kan zaten Pathian in in ko a si. Nemten in ko lai, nemten in ko lai. Curuangah kan zaten Pathian kawhnak aw hi ngai uh si. Hitawkah pakhat fimnak thu ah malte run bet ka duhmi pakhat cu Solomon siangpahrang kha leilung tlun i milian bik, amah tluk i milian le mifim hi Bible i um lo a timi si i, cui sungah Siba siangpahrang Bawipa in Solomon i lenzia le Solomon i fimnak cu ka va zoh hnik pei a ti. A va zoh ngaingai tikah Solomon in a ti, Ziba siangpahrang Bawipa cun a timi cu Solomon, siangpahrang Solomon, an lo sim le an relmi hnakin na hnen ka ra thlen tikah na maksak tuk a si a ti. An lo relmi men le an lo sim menmi thawn le nangmah na dinhmun ka ra hmuh ngaingai tikah a danglam tuk aw, a hrek hmanh an rel thiam lo tinak si. Cucu Siba siangpahrang bawinu in Solomon i fimnak cu zoh ding le ngai dingah a va pan a si ti kha tuizan caan ah kan hmu. Cucu Matthai bung 12 cang 40 le cang 2 ah thuṭhennak ni ah Siba siangpahrang bawinu a ding pei i a lo mawhthluk ding, ziangahtile siangpahrang Solomon fimnak theih duh ah lamhlapi ihsin a hung. Fiang tein ka lo sim, Solomon hnak i tum sawn hinah a um a ti. Curuangah tuizan caan ah Siba siangpahrang Bawipa cun Solomon i fimnak le lennak hmuh duh ah a vot tikah Solomon i ropitnak mi rel hnak i sunglawi sawn in Solomon a va hmu a si ti kha kan hmu. Curuangah tuizan caan ah nang le kei nemte in kotu kan Pathian kha a thu le a hla kan sim menmi si lo ti kan mit rori in kan hmu leh ding i, a zu hi tlukin ma si, hi tlukin na sunglawi nan ma si, in kotu na aw ngai kan duh lo, na aw theih kan duh lo, in kotu hi tlukin na cungnung nan ma si, kan lo theih thiam lo tiin amah Pathian kan thangṭhatnak hi amah kan ton ti, kan ton ni khua kan sir aw pang ding. Curuangah hi leilung tlun kan dam lai fangte ah kan ti thei tawk kan thazaang neihmi, kan fimnak, kan cahnak in pekmi, amah in pekmi hmangin a zaten amah Pathian kan thangṭhat i amah kan ton tik ni khua khalah Bawipa, leilung tlun caan tawite sung i damter lai, ka duh tawk in ka lo rian, ka fa nang cu thungaithlak in i rian a si timi aw nem duh nungte kan theih ding kha a thupi ngaingai a si. Curuangah in kotu kan Pathian hi miding kan hmu thei lo, hi leilung tlun thil thawn kan tah thiam lo. Cucu in kotu Pathian hi a maksak ngai ngaingai kan hmu leh ding a si ti hi tuizan caan ah thazaang ron pek awk ka duh. Curuangah a lo kotu Pathian kha Pathian cungnung, Pathian maksak, Pathian khuaruahhar a si. Curuangah a lo kotu Pathian aw kha thei awla thlun uh si ti, Pathian in kawhnak aw kha ngai uh si, thlun uh si. Ziang ruangah ti le in kawhnak cu a hnaṭuantu dingah, a sunlawihnak ṭawmtu dingah, a hnen ih um dingah, leilung tlun harnak hmuahhmuah tansan dingah, amah hnenah kumkhua nunnak, kumkhua diremnak, kumkhua hnangamnak ceng ve dingah in seu si a nunnak. Curuangah tuizan caan ah thazaang ron pek awk ron sawm ka duhmi cu tuizan caan ah Bawipa in nemten in ko lai, nemten in ko lai a si. Curuangah nemte in kawh lai tiah kan Pathian pan uh si. A mi kawh dan tam zet kan bang aw cio lo ding. In kawh dan, Bawipa in kawh dan kha theithiam in a lamah kir sal uh si timi te kha tuizan caan ah thazaang ron pek awk le ron sawm awk ka duhmi si. Kan zaten Pathian a thar in thluasuahnak in pek sak seh. Amen. Amen. Lungawi um nasa, mi Pathian thu thawn thazaang in petu Salai Saino Hre parah tampi lungawinak kan nei si ti kha ron sim than ka duh. Culen kei tla lungawi thu ron sim ka duh i hi home cell hi tuikum khal si lo hi Zoom khawm ihsin voi khat khawmnak si. Home cell khawm um le um lo hman kha kan rak ciang kupkap lo si. Home cell hruaitu pawl in duhsaknak thawn caan rak thiammi parah tampi lungawi ti kha i lungawi thu ka ron sim duh a si. Culen bannak lam kan pan ding i, bannak ah khan Nu Tlem Cin te nu khan thlazan cemsak ding i cutin i kan caan a lak tein kan cawl ding a si. Lungawi sile thlacamnak kan nei tlang pei. Cungnung bik Pathian Bawipa kan lungawi tuk. Tuizan caan ah na ṭhatnak in coter. Kannih home cell te tla hi tong aw loin ni le thla tampi kan um hnu ah tuah Bawipa voihnihnak khawmnak te tla hi hmunkhat te ah kan hmel hmuh aw te tla in in tonkhawm awktermi kan hmuh tikah kan lungawi. Pathian Bawipa, tuizan caan ih nangmah kan lo sun le thangṭhatnak a thok khal in in umpi i tuah Bawipa, na thuthang ṭha tuizan ih kan ngaikhawmmi fimnak in nemte in in ko a si timi na thuthang ṭha kan ngaitlangmi tla hi tuizan caan ah kan nunnak pumpak cio ah hin a thar in in theihfiangter hram aw. Nitin kan nunnak ah Bawipa, kan suk kan so, kan in kan ei khalah Bawipa Pathian, nangmah lawng rentlak le nangmah lawng suan ding umsun na si zia in theihter in, leilung tlun ih lennak le ṭhatnak le hminthannak hnakin nangmah ih fimnak pekmi le nangmah ih thu ih nun a sunlawi zia pumpak cio kan nunnak ah a thar in kan parah in thlenter hram aw. Cutin tuizan caan ih nangmah kan lo sun le thangṭhatnak tla tuah hin kan ṭheh thlang lam in hruai zonak parah lungawi thu lo simin le tuizan caan ah Bawipa, hi kan home cell khawmnak tla hi pehzom in nangmah in caan ṭha in pe in hmailam caan khalah hiti vek tein hmunkhat te ah tongkhawm aw i nangmah lo sun le thangṭhat tlang thei ding khalah nang in caan ṭha khal in pe hrih hram aw. Tuizan caan ih lam in hruainak, in umpinak na hnenah lungawi thu lo simin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. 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 Kan lungawi tuk, zan ṭha u. Kan lungawi tuk. Mang ṭha u lo, kan zaten. Lungawi, Saite, thazaang kan ngah tuk. Ke, ka lungawi. Pathian lo hmang deuh tuk te maw? Ke, ka lungawi tuk kha. Mang ṭha u lo nan zaten. Ole, zaten mang ṭha u lo. Mang ṭha u lo. Mang ṭha u lo.